Beri khoroksa sinia nugya borok bai hamjak lai bwsa khoroksa mankha yagulo bwsai bono khi bui rikha tangai abo hai wngkha story belai no wanama singsa o story no rok kaham kai saimanani bagai muchunggai tongkhangka puila story no kaham ka bujui khnadi tai o story no puila ni simi paithak jora kaham ke bujui naidi o story wo obri ni mung wngkha Anjali Tripura bini kami Kanchanpur bini story chengmani wngkha college life ni simi bo Holy Cross College Agartala o admission nakha afro jotono bini bagai borok ketal haimang ma tongkha bo khoroksa no phano siniya jotono khoroksa tei khoroksa bai sinimung nalayo afro bukhuk Anjali bo haino khoroksa chela bai sinilaikha o chelani mung Mark bo khoroksa Marsikam bini soi tongthai wngkha Manipur haipano o chela Tripura o 5-6 years romoi tongjak kok borok kok rok mano puila borok bayap wnglaikha phone number rok nawai kok rok salaikha phiaba asok salbang thaya sikang no borok khorok nei hamjak lai thanglaikha borok khorok nei ni bising hamjak ma halok bokha abo haikheno borok khorok nei bujilai jora jora khoroksa tei khoroksa no chubalai tonglayo bri o chala no hamjak mani bini nokni borok rok saimanya kho bo bini nokni borok rok no sanani sikang chala no sungo jeng ulo kaijak bai khe borok tonglainai hinai chala sawo ang no kaijagoi ani tongthai Manipuro talangnai hinai bri okong no khnawi sapiro ani ama babule ano asik hakjalo kai rohor glakta nungchini Tripura no tongsidi ani nogo chamari tongdi hayake ang nung bai ma kaijak glak hinai chela bri ni okok nogo sika bri bkha tongthokjakha aboni ulo bri bini nokni borok rok no saka je bini hamjakma chelani kogrok phia bini nokni borok rok khai asik o chela no chajagya tamni hünkhe chela buini hani borok taise sikam chat hinai buini hani borok no tamo poito tong hinai bri ni buma bupha asik chajak thaya haipano bwsajak sawo bini hamjakma chela no chamari sinaraknai mungsa kirina kokkorei hinai bri ni buma bupha bo tai tamo khainai ba bwsajak che hamjagai tongkha hinkaiba bwsajakni tongthokni bagai borok bo ma hamjakha aboni ulo bri bai chela permanent wngkha o chelani nokni borok rok bai bo bri ni nokni borok rok kokrok salaikha abo haikeno bri bai chela khorok nei nok college last year wngkha afro kaino borok no kainani kok wnglaikha tamni hünmale bri kaijaknani bagai bini nogo belai kheno jalok kukha yang o bri no bo bini hamjakma chela jalok phiro bri ni buma bupha songkha chadrop chukdrop nukhung asik krei borok ya aboni bagai bwsajak no bini hamjakma chela baino hohom dodom khe kainani khachongo tai abo haikeno kai borikha haikeno chela bai bri nukhung khawai tonglaikha aboni salkisani ulo borok ni bwsacharai bo mankha salcha bwsai bri no saka phaidi ayang Manipur ani kamio waisa berailayano nungbo waisa pano thangya kho ani ama babu songbono no nugui belai kheno tongthokjaknai haike bwsai bono saka ba bo bwsai ni i kok no khnaka bobo thangna gosika bri ni buma bupha songbo poito khlaikya asuk sal kaham khe tongai phailaika ba mungsa wngglak hinai abni ulo borok bihi bwsai no Manipuro thanglaikha Manipuro bwsai ni nogo tongphuru bri belai no comfortable wngjakliya tamni hünkhe bini bwsai ni nokni borok rok bai bo chamung nungmungo gothokjakliya Marsikam rok hünkhe sui bahan musuk bahan tokke no braisa akorok podre pod yongsa kuksa chao basia aboni bagai bri comfortable wngjakliya bo salbrum no mai tui se chawai totra lailiya ulo bo bwsai no okok rok no saka bwsai bono kifil mungrikha nungchaya tongdi haipono ani nokni borok rok no le chamung mwthagui manglak o bri bwsai no sapika Tripura o kifil laisinai hinai ang oro comfortable wngjakliya hinai kok bo bujia tongui bo tongthokya hinai phia bwsai bono sawo ang ba oro mangse tongna muchung siwo tabuk boroni Tripura thangnani obo khaiba ani nogya diba ulo thanglayano hinai haipono bri belai tongkesep wngjakha aboni bagai bo bwsai no rang sanka nung thangya pono ang simi phano ma kifil sinai hinai haikeno bwsai bono rang rikha tai bri bwsa khoroksa no tui Tripura o kifili phaikya phia bo bwsai no tubui manya wngmani bagai belai no dukhu nangjakha Tripura o sok phai buma bupha bwchamari no nuksogya wngui wanajaklayo abo haikeno bri nogo sok paikha bo bwsai no bo dakti kifili phaidi hinai koi horimang tongo phiaba bwsai phainani kisa pono nailiya bri khe bwsai no naisingui mang tongkha bo bwsai no khatangjagui kapmang tongjao
yang o bwsa khoroksano nukhe taibo bini bwsaino muitu manui khatangjago. Aboni ulo kheno omo hai wngwi thangka bwrui bwsaino call khlaipano call manliya bwsaini phone number rok slaijakha phia bwsaibo bono waisapano call khlaifiliya. Aboni ulo bo bwsaini Facebook check khlaikya bo aro nukha bini bwsai katal bwrui nawi tongkha tai bono Facebook o bo log khlaijak. Abono nugui bwrui belai no kha khamjakha bo police o thangui bwsaini bagui case rikha haibano police rok bo o case rok no asuk saktar thaya. O story oro no paikha The Cockroach Disclosure YouTube channel no teinang norok ni takhuk Andrew Deborma. O story ni bisingtui jeng wansuk thai wngkha kebo bai halok bona sikang belai hus khlai cherry wansukgui halok bonani kokno phunukjago. Tamni hinba kwbangma borok no jengno srapsani bagui logiriwi mano phia thya sakni bagui logirinani klai kokya. Sinia nugya borok no poito khlainani bo belai kutuk khe wansukgui naithai klaio. Bufuro borok rok bahai ke slaijagui thang abo nung wansukgui se mangla abono hus khlai tongdi wansukgui jefrufano yapri no sedi. Hake norokle o kothmano khnawi norokni khao tamo kok sana musungkha abo comment khlai sawi mano. Tai tinini o story belai no nangjagui tongkhangka nung share khlai di like khlai di ani channel o katal phai tongonke subscribe khlaina di moha story norok manui tongnai norok jotono kaham kwrwng no tongbai di hambai.